Helo, mae'n diwedd y tymor a Nadolig llawen i chi gyd. A dyma'r fideo ola siwr o fod cyn y Dolig a cyn y flwyddyn newydd. So beth ni'n mynd i fod yn wneud heddi? Wel, ni'n mynd i wneud bach o animeiddio. Nawr, fel arfer, os ych chi'n edrych lawr ar y gwaelod fan hyn, fydden ni'n defnyddio Adobe Animate i gwneud animeiddio. Ond mae rhywun wedi dangos rhywbeth fi blwyddyn wyth i bedol. Mae wedi dangos i fi rhywbeth arall sydd yn gwerth edrych arno. So dwi'n mynd lan i'r search fan hyn a pixilart.com pixilart.com a mae fe'n mynd â ni i'r gwefan yma fan hyn. So, os ych chi yn blwyddyn 7, ych chi'n gorffen eich gwefan portffolio. Ac ni'n mynd i wneud fel banner wedi animeiddio ar gyfer ein gwefan ni. Nawr cofiwch, os ych chi eisiau gwneud rhywbeth yn proffesiynol, byddwch chi ddim siŵr fod yn defnyddio hwn, a fyddwch chi'n defnyddio Animate, ond mae hwn yn eitha da. So, ni'n mynd i gwasgu Start Drawing. Nawr, amser mae'n mynd ar dechrau tynnu llun, gallai continue, dwi ddim yn mynd i continue, dwi'n gwasgu New Drawing. Ac fi'n gallu dewis y maint. Nawr, meddyliwch nawr beth ych chi'n mynd i tynnu llun. Nawr, os ych chi yn gwneud rhywbeth yn Game Maker, gallwch chi dewis 32 am say sprite, ond fi sy'n gwneud yr banner sy'n mynd dros y top. So, i fi mynd i fynd rhywbeth fel 600 ac wedyn dwi'n mynd i dewis rhywbeth fel 100. Gyda Google Sites, dim angen i chi gofidio gormod achos mae fe'n jyst yn scale o popeth lan, ond dyna beth fi'n mynd i wneud. A fi'n gwasgu New Drawing. A gwasgu OK. So, mae fe'n edrych rhywbeth tebyg i hyn gyda fi. OK. So, beth fi'n gallu gwneud nawr yw dechrau animeiddio. So, fi'n symud fi draw fan hyn. Nawr, achos mae hwn am ddim, mae hwn yn golygu bod yna hysbysebion, ond gallwn ni cael rhain a bant, dim problem. So, beth fi'n mynd i wneud? Fi'n gallu just clico fan hyn ac fi'n gallu dechrau tynnu llun. A chi'n gweld fan hyn, fi'n gallu gwneud y pensel bach fwy o seis ydw fi. So, beth fi'n mynd i wneud fan hyn ydy just cael bach o hwyl. Gallai just clico fan hyn a just grey. Chi'n gallu gweld? Ac i fi wedyn a gallu add new frame. So, os fi'n adio new frame, chi'n gallu gweld, dyna beth o'n i wedi wneud o'r blaen, so gallai just newid rhain tamau bach. A dyma'r animeiddio mwyaf syml i ni yn gallu gwneud. Ac os dwi yn gwneud new frame eto, chi'n gweld yna rhai olawdd gyda fi, ac beth gallai wneud yw jyst ychwanegu ato rhain nawr. Dim problem o gwbl. So wedyn, os fi eisiau dangos mae'r animeiddio yna'n edrych, fi'n jyst yn gwasgu hwn. Chi'n gweld, fi wedi gwneud animeiddiad syml. Nawr, wrth gwrs, dyw hwn ddim yn safon uchel o gwbl. Beth hoffen i chi gwneud ydy wneud rhywbeth gwell yna. So os ych chi eisiau, gallech chi jyst rwbo pethau mas gyda'r rwber os ych chi eisiau. Neu beth gallech chi wneud? Gallech chi roi'r ysgrifen mewn, neu gallech chi roi'r siapau hyn mewn hefyd os yn eisiau. Ond beth fi sydd wneud nawr, beth fi sydd dangos nawr yw teclyn eraill sydd gyda fi. Rhai ffram gyntaf nawr, dwi yn gallu rhoi brwsh mewn os yn eisiau. So mae brwsh, fi'n gallu tynnu llun. Fi yn gallu rhoi llinell mewn. Fi yn gallu rhoi sgwar mewn, a gallu ni lliwio yr sgwarau hyn mewn hefyd. Okay. Dwi'n gallu rhoi cylchoedd mewn, sgrifau mewn, a mae gyda fi'r fill, spray can hwnna, mae gyda fi'r fill tool, y pot painting, ble fi'n gallu llenwi pethau lan hefyd. Okay, digon hawdd. Okay, mae hwn yn easy peasy ydy. Ond un peth fi sy'n dangos i chi ydy hwn ar y gwaelod fan hyn, y stamp tool, ac mae stamp sy'n cael pethau fel coeden y Dolig. Lot o pethau gwahanol fan hyn. Ond chi'n gallu gweld sut ni'n gallu animeiddio rhywbeth eitha hawdd. A mae jyst lan i chi nawr i animeiddio fe. Ac wedyn, ar ôl ni gorffen, chi'n gallu preview e, cael gweld sut mae fe'n edrych. Dwi'n gwario dim amser ar hwnnw o gwbl, cofiwch.
fi'n gwario dim amser, so fi eisiau chi gwario bach o amser i gwneud banner ar gyfer eich gwefan chi. Ac wedyn ar ôl chi gorffen, chi yn gallu mynd loading a gwasgu download. So chi'n mynd i preview, download, a mae fe lawr fan hyn gyda ni wedyn. A na gyd fydd angen i chi gwneud ydy mynd i'r gwefan ac dyma un fi wedi wneud yn gynharach. Mae fe'n ofnadw. A clico fan hyn, gwasgu upload, a fel arfer mae fe'n mynd i fod yn eich downloads chi. Clico fan hyn, open, a chi'n weld, dyna'ch banner chi. So, beth dwi eisiau chi wneud nawr, cael bach o hwyl gyda hwnna. Os chi wedi gorffen eich gwefan chi, ewch mewn i Pixilart ac creu banner ar gyfer eich gwefan chi. Ac os chi eisiau, gallwch chi hefyd creu GIF wedi animeiddio i rhoi lawr o dan yr cyberbwlio, o dan y bebrys, Pixilart. Gallwch chi wneud rhywbeth llun wedyn fyna os chi eisiau sy'n edrych neis. So, Nadolig llawn i chi gyd. Cael bach o hwyl gyda Pixilart. Ac hefyd, dros y Nadolig, os ych chi sy'n gwneud rhywbeth a rhoi rhywbeth mewn, fydd hwnna'n gret. Peidwch fod yn bod dros y Nadolig. So, hwyl am nawr a gwelai chi yn mis Ionawr.